Hai, Assalamualaikum teman-teman. Kembali lagi di Mamam Happy, Mamam Sederhana, yang penting happy. Langsung saja ya teman-teman, menu kali ini ada udang goreng, lalap pare, timun, oseng kangkung pedas, okra, takokak, kemangi, dan juga sambal terasi ya teman-teman. Sebelum makan, berdoa dulu. Amin ya robbal alamin. Mari makan teman-teman. Teman-teman. Bismillahirrahmanirrahim. Enaknya. Pedas banget.
Sambalnya pedas banget teman-teman. Enaknya